Balishumi abantu abaphulukana nobomi babo kuqalathelwano koludederhu lwevenkile. Abahlali bambonzeleka kule ndawo bazitaphela bethatha oko bakufunayo. UNokuthula waphulukana nomama wakhe. Uthi akanamazwi ngoba umama wakhe wabhubhela ezandleni zakhe, kwaye ingase umhla we-11 Julayi ungasuswa kwimbali yakhe. Emva konyaka kwenzekayo oku, uNokuthula ugxeka uRhulumente. Uthi ugxeka uRhulumente ngoba ukuba wayeyenzile imisebenzi zazingazuba khona izixholoxholo zango-Julayi. Nangona abahlali baye bancedisa ukubuyisela ucwangco emva kwezixholoxholo, kodwa basasindeka intlungu yokulahlekelwa ngabo babathandayo. Kubonakala ngathi ubomi buye bubuyela esiqhelweni kancinci kancinci, kodwa lukhona uloyiko lwempinda kaJulayi wonyaka ophelileyo.